Prynhawn da pawb, good afternoon everyone. Croeso I sesiwn Cymraeg I blant gyda fi Liz a Dotty. Dyma Dotty. OK, barod I ganu? Prynhawn da, sut wyt ti, sut wyt ti? Da iawn diolch, Prynhawn da. Ydy pawb yn barod I gyfri? Are you all right to count? Barod? 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio, 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio, 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio, 10 bis yn dawnsio'n llon. Da iawn pawb. Bendigedig. OK, nawr te, ni'n mynd I edrych ar gynnaion heddi sy'n dod â thema caru neu cariad, songs about love, caru. A cyn I ni ddechrau, ni'n mynd I arwyddo cwbl o geiriau newydd. We're going to sign a few new words. Felly, sus, kiss. Cwtch, it's a hug. Wedyn, rwy'n dy garu di, I love you. Rwy'n dy garu di. OK. A wedyn, teddy. Mae pawb yn dwlu ar ein teddies. We all love our teddies. Mae pawb yn caru ein teddies. Right, OK. I ddechrau, sus. 1, 2, 3. Barod? Sus. 1, 2, 3. Sus. 1, 2, 3. Sus. 1, 2, 3. Rwy'n dy garu di. Wedyn cwtch. OK? Cwtch. 1, 2, 3. Cwtch. 1, 2, 3. Cwtch. 1, 2, 3. Rwy'n dy garu di. Da iawn pawb. Nawr mae'r can nesaf yn dod lan. A fydd y geiriau ar y taflen yma. A fi'n mynd I roi toflen lan ar y tudalen Facebook. I'll put this sheet with our songs on our Facebook page later. Right, OK. Barod. Mi gwrddais I a merch fach fel lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. Mi gwrddais I a merch fach fel lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, rwy'n dy garu di, enneth ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, rwy'n dy garu di, enneth ar lan y môr. Da iawn pawb. OK. Oes teddy gyda ti? Oes teddy? Do you have a teddy? Mae gen I teddy brown. Dyma'r teddy. Barod? Mae gen I teddy brown. Mae gen I teddy brown. Teddy brown, mae gen I teddy brown. Da iawn. OK. Wedyn, mae'r un nesaf. Ni'n mynd I weld dwi'n caru ti. Ti'n caru fi. I love you. You love me. Barod? Dwi'n caru ti. Ti'n caru fi. Ti di babi teulu ni. Sus a cwtch gan mami ti. Ti'n caru fi a dwi'n caru ti. Da iawn pawb. Nawr ni'n mynd I edrych ar y llyfr. A mae'r llyfr, teitl y llyfr yw Rwy'n dy garu di mor fawr ar byd. OK, llyfr yma gan David Van Duren a Tim Mons. Llyfr o Goma. OK. Ydy pawb yn barod I ddechrau gyda'r stori yma. Rwy'n dy garu di
mor fawr ar byd. Felly, rwy'n dy garu di, mor fawr ar byd. Big as the world. Rwy'n dy garu di, mor ddwfn ar môr. Môr. A rwy'n dy garu di, mor llachar yr haul. The sun. A rwy'n dy garu di, a rwy'n gwybod dy fod ti'n fy ngaru i. Rwy'n dy garu di, mor las ar awyr. A rwy'n dy garu di, mor hir ar dydd. Rwy'n dy garu di, mor uchel ar chopa'r mynydd. A rwy'n dy garu di, mor ysgafn ar gwlith. Rwy'n dy garu di, mor bell ar seren. A rwy'n dy garu di, a mae ti wyt ti. A wedyn dyna diwedd y stori. Okay. Right. Nawr te. Mae Dotty wedi blino nawr. Mae eisiau cysgu. Dotty wants to sleep, I think. So ni'n mynd i ganu nawr. Heno, heno. Okay. Heno, heno, hen blant bach. Heno, heno, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Cysgu, cysgu, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Da iawn pawb. Right. Mae'n amser i ddweud hwyl fawr nawr. Mae'n amser i ddweud hwyl fawr. Hwyl fawr ffrindiau, ond hwyl fawr cariad. What about hwyl fawr cariad? Okay. Pawb yn barod. Hwyl fawr cariad. Hwyl fawr cariad. Hwyl fawr cariad. Mae'n amser ddweud hwyl fawr. Tŵr y lŵr a banta ni, banta ni, banta ni. Tŵr y lŵr a banta ni. Mae'n amser ddweud hwyl fawr. Hwyl fawr pawb. Tan y tro nesaf, yn y cyfamser, cymerwch ofal. So, bye everyone. See you soon. And in the meantime, take care of yourselves. Hwyl fawr. Hwyl.